Ой, айда сайлай сүйірді. Ишіңгеп түрәтін болды ғой. Жоңышқаға сақ қой қолмен сөйбір әлі. Ассаламу алейкум. Уәлейкум сәлем. Қалайсыз ада? Ой, қуаттың баласысың ба? Танысың ба? Ой, атаң қой. Ой, қалай, амансыңдар ма? Жақсы-жақсы ада. Әкең қалай, аман ба? Сәлем айтып ады, сәлем айтып ады. Шешең ба, қуат ба? Жақсы-жақсы сәлем айтып ады. Әке, шешеңді қалаға әкетіп қарасы қойып қойдың, Құрдастарыңыз көрінбейді қасыңызды. Ай, келер, о шыры келеді, басқа баратын жер жоқ. Е, бұл шыры жиналып отырады ғой деп ақсағалар. Жайшан ба? Сайлау жақындап қалды ғой. Соған бір ақылдасайын деп, оң үстіне мен осы ауылдан шыққасын сен өзің аталарыңа барып қайт деп жіберді. Қайдан ғана біз іздеп қалды деп ем бәсе. Сайлау десейш. Әй, осы сендер дауыстың бәрін жинап-жинап алып, не істейсіңдер осы? Астарыңа бас жатасыңдар ма? Ой, алдыңғы сайланған депутатыңа көпір жасап берем деді. Қалай көпірің? Мына көпір. Мына көпір ма саған? Өтіп көрдің бе өзің? Бала күнімізде талай өттік қой. Бала күніңде, қазір өтіп көр. Бұл көпірден әр өткен сайын иманымызды үйіріп, бала шағамызбен қоштасып өтеміз. Ай, осы жолы кетеме, осы жолы кетеме. Немен келдің? Жолмен келдің бе? Жолмен келдім. Жол қалай екен? Жақсы. Бір екі ямалар бар енді. Яма. Акоп деп айтасыз, оны яма деп жамап жасқамай. Яма деп. Айтасыңдар, кетесіңдер, қайтып таппаймыз сендер. Жасаймыз деп атыр. Қазіргі сайланған кісі жақсы не алым. Мына келді ғой тықылдап. Ай. Тық-тық етіп жердің мазга тіреселесін шығаратын болды ғой саған. Ей, Бөрібай. Бері бұрыл. Ой, басыңмен бұрылсай адам. Бері, жүр енді. Жүр. Ай. Мына жақта ата. Әті, тиме, тиме. Жүре бер, жүре бер, жүрдейін. Ой, аттасай. Әй, мұнақта жер жоқ қой, әй. Жән керек, әй, ата. Ой, мен өлтіре байдысың ба, әй. Қайда, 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 қайда. Бері, бері. Қайда. Мәле, мәле, мәле. Әй, төре құлмысың. Төре құлмын, төре құлмын. Құрдасым, құрдасым. Ой, өлімін өліп қалды бестің ба? Әй, құрдасымай, сағынып кеттім ғой, өзіңді сағынып кеттім ғой. Әй, сағын, кеше ғана көрістік қой, жерден тарқаттық қой. Сен көрген, мен де көрген жоқтың ғой, сені төре қылым, әй. Исінай, сол баяғы ис қой, қараңғағыр сол баяғы ис. Бұл атайын енді көрмейтін, көз көрмейтін болған соң искейтін болып жүр сол кездері. Ой, әлі, балдар мен амалдас, балдас. Кімай, ассалам. Әй, неміне бөлі мұна маған бірек қот-қот деп тұрай бірек әбей. Әй, көп көз ғым бала сәлі, қуат. Қалаға көш, құрдасынды бұтып қалдың ба? Ә, қуаттың бала сәлі, айтпайсың ба? Неміне бөлі туатын тауқысап қот-қот-қот-қот-қот деп маған. Ә, қуаттың бала сәлі. Шешең сұлу сенің. Әй, оның шешесінде нең бар, бері отыр, әңгіме бар. Отыр, әңгіме бар. Өпшін бұлай, бұл қуаттың баласы Ана ауданнан жіберді. Айнан. Қуаттың баласың ба? Тап тұрғыз. Ай, ай, ай. Айнан. Шешең сұлу сенің, шешең сұлу. Келді ғой, амалласайық мына бәлемін. Ай, қалай, амалсың ба? Әй, құрдасым, құрдасым. Әй, құрдасым, құрдасым. Айнан. Не болды, ай? Үй! Әй, төре құл! Әй, мұнаның үстінен қуаттың шешесінің еш шықты ғой, қалаққа ғырын! Әй, мұна патша ғана қуатты! Әй, болдың ба, амандас? Отыр, отыр. Әй, атаң ағағы құрдасы! Қалай, ай, балашаға, кемпірің бәрі аман бай тұр, мал жан? Амансың ба, дейм? Ой, Әй, өпшін мен саған жұмыстың қысқасын айтайын. Ана қуаттың баласы кеп тұр. Бұна көз бақырайып іштен естіп тұрған жоқ қой мұны. Әй, сайлау дейді. Сайлау! Әй, сайлау! Әй, аузым айта бірмей, құлағым айтшы! Аузым тоспай, құлағым тоспайсың ба? Әй, сайлау! Сайлау! Әй, сайлау! Сайлау! Сайлау!
Сайлау, сайлау, атаңа қоғы, сайлау. Немене менің құлағыма кеп алсаң шағып тұрсың сен? Мен қой төре құл. Ай, төре құл сен бісің? Мен? Ой, ой, извиняюсь, таңда. Сайлау, сайлау. Болды, ай, отыр, естеді, естеді. А, бұның тілін мен білем. Төре құл. Анау менен жасыр құлақтарыңа несі бұрлар жүр? Ой. Ай, ана төре құлдың, ай, кәрті қуаттың баласы келіп, сайлау дейді, сайлау. Ай, ай, қап қада, ай. Ай, сайлау! Ай, сайлау! Мұл тас көрің бапты қады бұл? Ай, маған ерінмен жай көрсетші, мен ерінің ағарап түсінейін. Құлағым өстінейін. Ай, мұл ерін оқиын беді? Ай, қайдан білейін, бір мәле оқып жүрім деушеді ғой. Көрешкер, қалай оқиын. Ай, қара! Е, боқтамасы? Ой, ой, бұл оқиын деді, ой! Ай, елді қара! Сразу әтмейсің ба сайлауды? Ох, естірдік ау, ай, дөң. Ай, Төреқұл. Ха? Бұларыңды қолдамайын мен. Сен мақыл оған аузыңды жыбырлатып түсіндірерсің. Ал аузың жыбырлатқаныңды мен көрмейім. Сонда сендер менен жасырып не қылдасымақшысыңдар? Таба өніңді шығарып айтқаныңның барында. Хап, құрай. Тура сонша құрдасың ішінен осы екеуіңді құдай қай күнәме қалдырды екен менің, ә? Ойбай, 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 ойбай. Ой, мына қоян шыққан не болды? Вибрация ғой. Ой, мына телефонмен сөйлесе ба? Көрің шығар, қалай сөйлесетін. Әлі. Ә, естілмейді. Ә, естілмейді. Ол естіледі ғой, сен ғой естімейді, нәтәк. Әй, отшаққа. Әй, перне бай, ана қуаттың баласы сайлау керек, дауыз керек, дауыз сайлауға, дауыз. Ауыз ашарға шақыр бадырма. Әй, дауыз керек дейм. Әй, дауыз керек. Әй, бәлі, өл әтәң, өл. Өлсің өл әтәң әлет. Әй. Мұнау, мұнауың естіді ғой? Естіді ғой. Арам ғой, ашын арам қаттыр, арам. Өзіңе арам қаттыр, арам деді. Ой, бақатан! Ай, сен естіп отысың ба? Ай, ана құлағым батарейкасы бір тейіп, бір теймей қалады. Ой, жөндем жүрмейсің бе батарейкімін? Естіп тұрсаң, қызым қимылдамай отыршы, айтып алайын. Осы мана қуаттың баласы кеп отыр екен. Ай, ауылдың ақсақалы сендер ғой, кішкене мына дауыс жинауға, бүгін үгіт насихат жасауға қолғабыс бересіңдер ме деп кеп отыр ғой енді о бала өзімізді, өзімсініп. Не дейсің? Мағыл ма, жоқ па? Ай, маған аға айтаса шай, сопат жағарыңа. Айтпай ақ. Бөрібай, бер тұрш сен. Ай, анау ақыр ісі түсіп кеп тұр екен. А? Ана балан айтам, қуаттың бала. А? Ай, өткендегі ақылдасқан шаруамыз тындыртып алмаймыз болсы қан? Ойбай, айтайық. А? Ана комбикорымды жинайдың, жерін берсін. Ой, комбикорым. Партияны айтам, партия ашқызбамаймыз ба? Ойбай, ай, шыныман ай бұл кеп. Ой, құдайдың өз... Ой, аштырайқа, айтайықтай. Мен айтайын, а? Айт. Ай, балам. Қолдайым, айналай. Енді біз енді үгіт насихат жасап жүрміз ғой, жасамай жүрген жоқ. Иә. Бір мәнісі болар. Иә. Бірақ біздің бір кішкене ұсынысымыз болып. Айтыңыз, ақсақал. Иә. Ана сендердің қолдарың тимей жатқан шығар, түсінеміз, мына үшеуміз ауылда бекерге бос отырмыз, ә? Иә. Күнде өткен кеткенге жексұрын боп. Сол сендер бізге бір партия ашып беріңдер. Ауылдағы майда шүйде түрліктің бәрін өзіміз жасай береміз ғой. Иә, айналайын. Енді ақсақал партия ашу оңай емес. Жоқ, білеміз ғой, оңай емес. Бос тұрған жер. Ай, Бөрібай. Мен ғой Төреқұл. Әй, Төреқұл. Е. Сен бісің? Мен. Айналайын, Төреқұл, мына жерде екеумізден басқа адам бар ма, жоқ па өзі? Мұне қашықсам да төре қылмын, мұне қашықсам да төре қылмын дейсіз. Отыр, отыр, әй, кәр. Әй, сен бит, әй, Бөрібай. Ана ертең партия ашып беріп атса төраға жоқ, боса да. Әй, сайлап алмаймыз ба өзі? Ойбай, сайлайық, төре қылмын. Мен төраға боп барып, ана баламен сөйлесейін. Кім? Мен. Мен мына үшеуміздің арамызда менен басқа жөн түзу ешкім көріп тұрған жоқпын енді. Сайлайық, сен сайлайық. Ә? Мен барып сөйлесейін. Сен ой, айтайын, төрағамын деп. Арамызда мықты сенсің ғой, сен төраға сайла. Әй, мүмкін сен депутат қылып сайлап қоярмыз, а? Сайлайық. Ай, қазақ, ә? Көзің көрмесе де көре алмай тұрсың ба? Әй, сен сайлап қоярмыз бәлкім, ә? Ана жақта естіген сөзін бізге айтып келе алмай отырасың, бақырай. Біреуі естімейді, біреуі көрмейді. Сайланғандарға несін ренжиміз осы біз.
Ақсақал. Ә. Бұл жерде отырып ақылдасқанша. Шайханаға барып отырып ақылдаспаймыз ба? Иә. Не иә? Шайши. Кезде есті болады бұл. Әй, Бөрібай. Шайши. Әй, сен ренжуді қой, былай қыла, мен тыңда. Ақылға келей. Үшеуміз ана үш талдың басына қарап тұрсақ. Әй, біз дірлігім ойлы, бері жүр. Дірлігім ойлайтын, біз емес па ауылдың.